9 p.m. 9 9 p.m. 9 p.m. Okay, 9 masaan. 9 masaan. Okay, so 9 p.m. masaan. ريتشا أيضا تستقل. ريتشا Hmm? أيضا تستقل. ريتشا أيضا تستقل. Richa is a teacher. ريتشا. Okay, Mother yes. يعني هي معلمة. معلم. هي معلمة. أيوة هي معلمة. So هي معلمة أو هي أستاذة. ممتاز. Hmm. أستاذة. أستاذة. هي معلمة. هي ممتاز. معلمة آه، آه، في स्कूल को क्या बोलते हैं مدرسة. मदरसा स्पेक्ट्रा ग्लोबल اسبكترا جلوبال. اوكي. هي स्पेक्ट्रा مدرسة ग्लोबल مدرسة هندية أو مدرسة أجنبية فورن. مدرسة هندية. اوكي مدرسة هندية أو أجنبية. ला مدرسة. हिंदी اوكي هذا مدرسة هذا أجنبية أجنبية. اوكي. تو مدرسة هندية أو مدرسة أجنبية. اوكي ممتاز. مدرسة أجنبية. So هي تدرس. هي تعلم. هي تدرس. هي تدرس عبر الإنترنت الحين هذه أيام. هو رجع تدرس teaching. تدرس عبر الإنترنت أونلاين. أنا فكر في تدرس is كل teaching. اوكي تدرس sometime كل sometime. تدرس عبر الإنترنت. اوكي عبر مدرس عبر الإنترنت الإنترنت. for في sometime اوكي بعض وقت. بعض وقت You can say بعض بعض وقت وقت or you can say sometime is a one is a good word is you can say أحيانا. أحيانا. Okay, it's good. بعض وقت you can say بعض وقت. Okay, so بعض وقت or you can say أحيانا sometime. أحيانا. ممتاز. So أحيانا بعض وقت. ممتاز. So تدرس عبر الإنترنت أحيانا أو بعض وقت. So أحيانا. ممتاز. and ممتاز. so أنا أفكر عندما أمس أنا أقرأ في قريت. أمس جريدة. قريت. read is past tense. أقرأ أو قريت. Yeah, I read. I read. أمس قريت. أنا أمس قرأت No, not أنا أمس. قريت أمس simple. قرأت أمس أيوة. جريدة جريدة. في جريدة. ممتاز. قريت في جريدة. جريدة ذاك from منذ منذ first واحد من سبتمبر. سبتمبر واحد من سبتمبر. يا كل مدرسة أطفال كل مدرسة. كل مدرسة تفتح. كل مدرسة تفتح. No, it's كله. okay يفتح because كله according to كله. okay كل مدرسة يفتح. ممتاز. يفتح. okay يفتح بالopen. ممتاز. في أي جريدة قرأت في أي جريدة؟ أي جريدة أنا قرأت جريدة بيننسولا. أيوة ممتاز. okay so قرأت في أي جريدة in which newspaper. so قرأت في أي جريدة. ممتاز. okay so yes. أنا فكر they should أنا فكر حكومي should wait. حكومة is government. yes حكومة. Yes. أنا حكومة أفكر حكومة should wait. should wait. okay so أفكر أنا أفكر حكومة wait is لازم تنتظر. لازم تنتظر. should wait. okay لازم تنتظر. اوكي حكومة لازم تنتظر. اوكي حكومة لازم
تنتظر. حكومة لازم تنتظر. اوكي government should wait. اوكي شنو انتظار؟ الانتظار as a noun. انتظار as a noun. شنو انتظار؟ شنو انتظار بين because right بين no بين بين means and between. Okay, and because you can say بسبب. بسبب yeah Hmm. بسبب آه، آه، كويد لا خلاص كويت ما في خلاص. الحين بسبب. كويد اوكي لا خلاص الحين ممكن. حكومة يس كويت ما في خلاص الحين. ممتاز. اوكي سو حكومة لازم تنتظر. أن قريت في جريدة. أنت قريت. أوكي سو قريت في الجريدة إن شاء الله منذ 1 من سبتمبر كل مدرسة كل مدرسة أيوة so what I wanted to say was open. أوكي كل so مدرسة. so uh, how to say they should do something they they should means they means whom. whom and they should لازم say should لازم. they okay whom lazim whom lazim أيوة okay whom lazim they should so whom lazim uh, uh, iftah madarsa mundu January منذ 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 what is January word منذ munzu يناير yanayar يناير yanayar يناير. اوكي yanayar munzu يناير. yanayar اوكي اقرا اسم الشهور. اقرا اسم الشهور. اقرا يناير. I couldn't get that ikra يناير فبراير. I'm saying see اقرا all read the read month's name. اوكي اقرا اسم الشهور. read month's name. اوكي okay اقرا اقرا read month's name. اوكي اسم الشهور. so اوكي اقرا yanayar اسم الشهور. ايوه so yanayar ايوه February ايوه February مارس. then Mars ايوه uh, January, February, March April ابريل. ايوه April May not مايو. see here Mayo مايو. Mayo April no ابريل مايو يونيو. let me do April Mayo Junio Julio ايوه uh, uh, Augusto اغسطس. Augustus ايوه Augustus ايوه July August September اوكي September تمام. October ايوه November نوفمبر. December نوفمبر. اوكي فمبر سي November نوفمبر. November ايوه and December ديسمبر. ممتاز. December is December ديسمبر. اوكي ممتاز. اوكي سو انت تقول اوكي you are saying انت تقول يعني ان قريت في الجريده ان شاء الله ان شاء الله منذ يناير كل مدرسه يفتح. منذ يناير او منذ سبتمبر؟ منذ سبتمبر. منذ 1 من سبتمبر. الحين هذا منذ سبتمبر ممتاز. لكن أنا أفكر هم لازم أدفع يفتح هم لازم يفتح. يفتح في يناير ممتاز. يفتح من يناير. منذ يناير يفتح. منذ يناير أو من يناير. منذ يناير. ممتاز. يناير. في أي مدرسة في أي مدرسة أنوراغ كم أطفال عندك؟ where do my kids go كم أطفال عندك؟ How many children do you have? أنا عندي أنا عندي واحد اثنان أطفال
أفل. Itnan. Okay. إثنان. So here is this question. You can ask kam atfal indak or sorry indak, or you can say kam atfal lak. Luck also. Okay. Luck. Actually, luck is best. Because I have something is for human. So luck. I have something for things. Okay. You can say indi. So is a, Okay. but you can say both. No problem. Not any rigid rule. But you know because you are not beginner. So you can say Come kam أطفال atfal لك. kam atfal lak. Come Atfal أطفال لك. luck. Yeah, So you. how to say I have in this way? So In this way. In this way, say li, right? I have. Lee. Tamam? Lee. So come atfal lak li, right? Lee. For example, So is suppose indak, here is indak, or in I have indi, tamam? Indi. And here is yeah, I you have lak and I have li. Lee. So come atfal lak, okay? Come atfal lak. Say come atfal lak, come atfal lik, come atfal leh. How many children does he have, right? So kamatfal leh and kamatfal laha. But no problem, you can use indak also. In the indak or inde or But inda. better usage is luck. Luck, Better okay. for humans, Yes. better usage is Yes, better Lee, is better. luck. Afdal. Afdal. Is it so better is what is afdal. Or you can say afdal or you can say ahsan. So ahsan is better or afdal. Okay, so kamatfal lak. So li suppose li ithnain. Okay, li ithnain. ولد أو بنت Uh, both. How to say both? both both what you can say any rigid rule both is a here is a new word kilay kilayhima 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 both okay kilayhima Kilayhima. both. Kilayhima. Kilayhima. But better is say okay, don't what is both okay say because it's a very literal word or no one use in spoken Arabic say wahid suppose one girl one boy to say wahid okay wahid walad wahid bint tamam Hmm. okay so don't translate both okay because it's a kilahima is a no one use in spoken Arabic okay so Hmm. say wahid bint Ithnan bint. ah Ithnan. Ithnan bint okay Ithnan bint okay Ithnan bint yes Ithnan bint use Ithnan yes correct so both instead of both you can use Ithnan Ithnan. because Okay. kilahima is not common okay so Ithnan bint okay or you can say or you can say bintan also but bintan is a little word bintan okay Ithnan bint Bint. okay so في أي مدرسة في أي مدرسة هما huma means acha huma means huma so see here Anurag here is here is she right okay but two only dual and used for dual is huma so huma is dual whether male or female Okay. huma suppose they Huma. huma means they two only they two only okay Hmm. two only okay two okay so في أي مدرسة هما في أي مدرسة هما رو Uh, يا في اي مدرسه همارو يا في اي مدرسه اوكي first say in which school in each school they go so whom هما هما ro هما huma ro so huma ro fi madrasa James Wellington. James Wellington ممتاز so huma is two only they two male or female ممتاز okay or you can say في اي مدرسه في اي مدرسه تدرس so تدرس means studying okay so في اي مدرسه تدرس Uh, in which تدرس class they study? no just study في اي مدرسه in which school in which school they uh, do they study in which So, school so, but the same thing, right? They go to James Wellington. So same. same just we are learning تدرس Okay, okay. hmm. Uh, uh, تدرس Tadrus. Uh, so, so they study Tadrus. ايوه So Tadrus Madarsa fi James Wellington. okay so تدرس في مدرسة جيمس ويلينغتون okay now is best is في okay now في أي صف yes or no في أي صف okay in which class في أي okay في أي Tough, صف في أي صف تدرس في أي صف تدرس أيوه tough. أيوه Uh,
آه، شوف لي ايوه. آه، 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 اثنين بنت اوكي. بنت كبير. اه بنت يس يونجر يلدر. بنت كبيره. كبيره. يا بنت مهم. بنت بنت كبيرة. مهم. آه، آه، تدرس. تدرس. بنت كبيرة تدرس. ايوه. the class will be class class. actually class means فصل. فصل. اوكي. فصل. بنت كبيرة فصل. خمسة. خمسه. So you can say فصل, you can say صف also. okay. so في اي فصل, في اي صف تدرس, or في اي فصل تدرس. okay. and here is suppose 5 is خمسة, and what is the fifth? What is the fifth? ordinal numbers. ordinal number. okay. خامس. تمام. خامس. correct. خامس. خامس. okay. so اول. ثاني. فصل خامس. فصل خامس او صف خامس. اوكي. في صف الصف خامس. الخامس. في الصف اوكي. and بنت and younger. بنت صغيرة. بنت صغيرة ايوه. تدرس في صف واحد. ممتاز. or what is the ordinal number? يس. بنت صغيرة تدرس في الصف الأول. في صف الأول. في الصف الأول. في صف الأول. الصف الأول. سوري. في صف الأول. في صف الأول. ممتاز. أحمد is أنا أيوه. wanted أنا يبي واحد سؤال. سؤال. اوكي. ممتاز. اسأل. ask. اسأل. ask. تفضل. هناك أي كتاب تعلم في conversational Arabic for أنا أفكر أنا ما بعرف أي كتاب. like it. أي كتاب. اوكي. لمحادثة لحوار فقط. لحوار فقط. أنا ممكن. أفكر أنت you can write a book إن شاء الله. like a اوكي. Facebook. إن شاء الله. اوكي. only conversation. إن شاء الله. إن شاء الله. okay. yes. only conversation. okay. different topics, right? You can say Yeah, but different for topics. example, which has lots of sentences Mhm. and then their translations. I mean, it is more advanced than advance. أيوة أيوة. إن شاء الله. إن شاء الله. okay. simple. no it is simple. what we can do. okay. so yes. اسأل is ask. تفضل. okay. so نعود إلى الدرس السابق. okay. okay. I asked you سألتك كتبت الجمل, and your answer is suppose I did not write. أنا كتب I did not write. لم أكتب. لم أكتب. لم أكتب. أيوة. فقط واحد. فقط واحد. okay. لم أكتب. لم أكتب فقط واحد. okay. okay. شنو هو. what is it. okay. شنو. suppose شنو هي. what is it. شنو هي. what is it. شنو هي. So how did you find the food? So now I thought find is not necessary to translate. So I just said okay. cave time. okay. Cave time. okay. you can say yes. كيف طعام. ممتاز. yes. كيف طعام. أيوة. you can say كيف طعام. okay. how is the food. okay. كيف طعام. okay. and suppose if you want to translate, so you say okay. كيف وجدت. كيف وجدت. okay. كيف وجدت. كيف how did you find. كيف وجدت طعام. yes. كيف وجدت طعام. كيف وجدت طعام. so I وجدت. so what I found وجدت.
وجدت, suppose وجدت, so tasty, Hmm. I found tasty, very tasty. So وجدت لذيذ لذيذ. لذيذ. Okay, So لذيذ. I will say uh, أنا وجدت طعم لذيذ. لذيذة. والله. لذيذ. لذيذ. Okay, طعام لذيذ. You can say Hmm. والله, really, really. Okay, والله. بلى. والله وجدت طعام لذيذ. يا هذا طعام لذيذ. والله لذيذ. Yeah, just only لذيذ. لذيذ. Okay, Hmm. and جملة ثانية. جملة تانية is almost same, but here it is, how did you like the food? Like, Earlier okay. it was, how did you Yes, find the like, food? okay, yes, okay. Like what is a very, this is very good, is a phrase. طعام. طعام. Suppose, how do you like? How did you like? Say, كيف كيف طعام كيف طعام أعجبك. Here is what is أعجبك. Okay, like أعجبك. أعجبك. See, like. Suppose, كيف طعام أعجبك. كيف طعام أعجبك. عجب. And Hmm. answer is أعجبني. Suppose I like very much. I like. عجب. أعجبني. أعجبني. Okay. أعجبني. So كيف طعام أعجبك. أعجبني. And suppose but here is Anurag. Suppose what is feminine. So here's what is feminine. So he becomes أعجبت. أعجبتك. أعجبتك. Suppose car is a car. How do you like the car? Okay. كيف سيارة أعجبتك. كيف سيارة أعجبتك. عجبني. तो أعجبتني. تمام. عجبتني. أيوة, because سيارة, because of سيارة. Because it is a feminine feminine. item. Okay, yes, just practice. Yes. Okay, so نستخدم في الجملة الثانية. Okay, suppose pen, قلم, and قلم is okay, is masculine. Okay, so كيف suppose simple, just remove is كيف. قلم أعجبك. قلم أعجبك. عجبني. أعجبني. عجبني. Okay, now is the word is a any feminine word because is a feminine, any feminine word is you can say suppose kaka. Kaka means cake. Kaka. Cake. Kaka Yeah, is feminine. kaka. Correct. Okay. I have heard. Kaka ajabatka. So it will be kaka is a feminine word. Feminine. Timer buta. Kaka. Kaka So ajabatka. ajabatni. Ajabatni. Mumtaz. Now, taam ajabak. Taam ajabak. Tam is a male. So no sign. Okay. Taam So ajabak. Ajabani. ajabni. Now is a word Ajabni. is a T. T. Shy. Okay. Shy. So masculine. Okay. Shy is also male, right? No sign. No sign of feminine, right? No timer buta. Shy. Yeah. So So shy. So shy shy. would be ajabni. Yes. Ajabni. Shy ajabak. Ajabni. Mumtaz. Ajab. Gahwa is feminine because time marbuta. Okay. Gawa. So gahwa ajabatka. Ajab. Ajab tak. Ajabatni. Ajabtani. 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 Okay. Ajabtani. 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 Now is house. So new house. Okay. New house. So new house. Okay. Bayt jadid. Bayt jadid ajabak. Bait is a male item. Bayt ajabak. So ajabni. Ajabni. Maktab. Office. Maktab ajabak. Ya maktab jadid ajabak. Maktab jadid ajabak. Maktab is also a male. So ajabni. Ajabni. I'm asking ajabak, right? So I'm asking ajabak. To answer is ajabni. Okay. So तो مكتب جديد. Okay. And بيت جديد. مكتب جديد. Okay. ممتاز. And any word. So you can use a male or female. Suppose one word is it. Suppose a table, and table word is tawila. Okay. So tawila and tawila ajabatka. Ajabatni. Ajabatni. And kursi is male. So kursi ajabak. Kursi ajabni. عجبني. Okay. So this is use of هذا استخدام كلمة did you like. Okay. So ثلاثة جملة واحد اثنان ثلاثة. So ثلاثة جملة في does he want to participate in the party? Yes. Yes. Participate. What? Okay. So إبي هو إبي يساهم. هو إبي يساهم. هو
هو ابي هو ابي يساهم. يساهم. يساهم participate. اوكي هو ابي يساهم في الحفلة. في الحفلة. في الحفلة. في الحفلة. So هو ابي يساهم في الحفلة. Okay. So yes, يساهم and يساهم تساهم and أساهم, you know. Okay. So okay. So suppose are you participating in the party? Are you participating? أنت تساهم أيوة. في الحفلة. في الحفلة. أنت تساهم في في الحفلة. الحفلة. ممتاز. So أنت تساهم في الحفلة. Yes. أنت تساهم في الحفلة. Okay. So تساهم. أيوة. Suppose yes, I am participating. Yes, I Then am next. participating. So what is the meaning of next? Next. Jump. No. Jump. No. Oh, next to is a for location. Next to is jump. Suppose you are telling someone is a direction, right? Here is what is next is tali. Next is Tali. tali. Okay. So Tali. tali jumla. Okay. Tali jumla. Jumla taliya, because jumla is feminine. Taliya here it is also ta marbuta. Jumla Taliya. taliya. Okay. Aywa. Jumla taliya. Shinu hiya. What is it? Shinu hiya. Okay. Shinu hiya means what is, why shinu hiya? See here, Anurag. Shinu hiya. What is it? Why what is it? Because jumla is feminine. So use hiya. Suppose what is masculine? So use huwa. Tamam? Okay. Because jumla is feminine. So shinu hiya. What is it? And suppose what is feminine masculine says shinu huwa. Shinu huwa. So yes. So shinu hiya. What is it? تمام جملة في now I am sharing the screen. Yes, now I'm sharing the So, screen. so now is الحين أيوة. أنا sharing is أشارك okay أشارك شاشة. أشارك الشاشة. Yes, أشارك الشاشة يا الشاشة. أشارك so الحين أنا أشارك شاشة. أشارك الشاشة. الحين أشارك الشاشة. No, what are you saying between أشارك and شاشة? أشارك. You can say al also. أشارك الشاشة يا أشارك شاشة. أشارك شاشة. أشارك. Okay. Can you see the screen? كيف قول Anurag? Can you see the screen? أيوة. So how to ask? Can you see the screen? Can you see the screen? ممكن شوف. أيوة ممكن شوف شاشة. شاشة. ممتاز. الشاشة يا شاشة. ممكن نشوف شاشة. ممتاز. ممكن نشوف شاشة. أيوة ممكن. How do you write on the screen? I mean, you are using a pen. أنت تستخدم mouse. أنا for me it's very difficult. difficult مشكلة. مشكلة كثير. So تستخدم ماوس أو لوحة كيبورد. يعني في شغل تستخدم ماوس أو لوحة. لوحة means key. لوحة means key. لوحة. I use أستخدم both. اثنين. تستخدم اثنين. ممتاز. Okay. لوحة keyboard, or you can say what is the mouse is Farah. Okay. Farah. Chuha. Mouse. Okay. Farah. Okay. So Antagul in في عربي mouse as like literal mouse. Farah. Okay. But أيضا في أيضا لي mouse أيضا. Okay. لي computer. mouse لي computer أيضا you can say Farah. Okay. Farah. So لوحة is keyboard and Farah is mouse. ممتاز. Okay. So ممكن نشوف شاشة. أيوة ممكن. ممتاز. Okay. جملة تالية. جملة تالية did you like my video?
Did you like my video? So simple. Let me do. Aywa. Let me do. Ask. Isal. No, let me translate. So, did you like my video? Uh, did you? Uh, Video. Anta ajabni. No, anta. Why anta? No, anta. Because you put right ka, right? You suffix right. Ajbak. You suffix Ajbak. ka. Yes, ka is you, right? Yes. Okay. Ajbak. Ajbak. Ajabak. Aywa. Ajabak video. Ajabak video. Ajabak video My ana. video. Ajabak video ana or ajabak Ajabak video video. mal ana. Okay, very common. So very common expression. Okay, I say here. Okay, make many sentences. Okay, because it's very important. Ajabak, ajabak, ajabak video. Video you can say ajabak video ana, or you can say video mal ana. Mal ana is also very common. Okay, video mal ana. Video mal ana. Okay, so ajabak video ana or ajabak video malana mumtaz. Okay, so now is a on this pattern. Okay, on this pattern. Okay, miss on this pattern ala misla misla ala ala tarz hada. You can say here is on this pattern and ala misla means as it is misla misl and misla. So kawin kawin means make. Kawin sual misla. Okay, as it is, as it. Kavin is Make. Kawin sual misla. Okay, kawin sual tani. Okay, like use ajabak or ajabataka. Okay, yes, kawin sual misla, as it is. Okay, So, did you like my Arabic. article? Okay, Arabic. Okay. So, but I make a question and then the English and then Arabic. Okay, So, for example, did you like my article? okay. So article would be Makala. See, makala. Good. Makala. Okay, makala. أيوة. Yes. Yes. And you see here, شوف هنا أنوراغ شوف هنا is a time مربوطة. Okay, that means it is feminine. Okay, it is feminine. Okay. Yes. So just makala is a good word for أيوة. article. Yes, it's good. Makala. So did you like my video? Did you like my article? So this will be ajabak makala. No. तो عجبت का because is makala is feminine. عجبت का. أيوة. عجبت का. So ajabat ka أيوة. makala ana or ajabat ka makala malana. मलाना. तो आजबत का मकाला मलाना और आजबत का मकाला मलाना और आजबत का मकाला आना. Okay, or you can say it's a literal makalati. Okay, makalati. tamam. Makalati would be my article. My article. Right, is a literal word makalati. Okay, so you can say makalati. Okay, तो आजबत का मकालती. Okay, आजबत का मकालती, आजबत का मकाला आना और आजबत का मकाला मल आना. Okay, so you can say makalati also. Literal word is makalati. So ajabat ka makalati, and just see here only ka and ki. You can say male or female. So you are addressing male, ajabat ka, or addressing female, ajabat ki. Tamam? You can change in kan ki. Okay, kawin sual tani. Kawin sual tani. Okay, misla, as it. So in English it also, for example, did you like my painting? Did you like my painting? Yes. So painting. Okay. Would be surah. Okay. Surah. Okay. Painting is surah. Surah is not painting. Surah is not painting. Surah means picture only. Rusum. Okay. Rusum. Or you can say rasam. Okay. Only rasam. Painting is rasam. Painting is rasam. Rasam. Okay. Rasam is painting and surah means picture. Okay.
Surah means picture. So Okay. And rasam now, is a now, what is a painting? Is action verb. Action verb is okay. Action verb is Anurag. So yarsum. See here, what is yar, yarsum, tarsum, arsum, narsum. I suppose I am painting. Arsum. You are painting. Tarsum. Okay, is action verb. Fine. no, but if I use painting as a noun, Noun. painting, my As a noun painting, is rasam. rasam, right? Okay, Yes. so here the objective is to the jumla is, did you like my painting? So it will Aywa. be rasam is a male word, Yeah. masculine word. Aywa. So ajabak, Aywa. uh, ajabak rasmi, Rasmi. or ajabak Ajabak. Rasmi. rasam Yes. rasam ana, Rasamana. Rasamalana. Mumtaz. Okay. rasam ana. Okay. Tani. Okay. سؤال تاني. Now use now الحين يستخدم الحين نستخدم كلمة يكون say أنثى means feminine أنثى. Okay. What is here is what is zakur. No, sorry. Here is what is zakar and unsa. Unsa means feminine. Okay. So zakar wa unsa. Zakar unsa. Okay. الحين كون سؤال لأنثى for feminine. Okay. Um okay. Did you like my table? أيوة. Table. So ajabat ajabat ka ajabat أيوة. ajabat ka أيوة. uh, table is tavela. So أيوة. tavelati تعبيلاتي. عجبتك تعبيلاتي. ajabat ka tavelati. عجبتك تعبيلاتي. Okay. And did you like my did you like my okay. Um, did you like my work? Okay. My work. Did you like my work? Uh, Work is shugal. Sugar. Shugal is feminine. أيوة. So ajabni ajabak shugal malana. Malana. عجبك شغل معنا. Okay. Suppose Anurag, just no question. Suppose you are appreciating someone. कि I liked your work. Hmm. I liked your work. So liked is ujibu. No, Last time we عجبني. learned. No. عجبني direct. Why? عجبني. अच्छा आजमनी अंता शुगल شغلك. شغل أنت. शुगलक شغلك أو तो شغل أنت. شغل शुगल ملا. को कभी भी हाँ your you or شغل. your so आजमनी शुगलक شغلك أو شغل مال أنت. شغل مال أنت. Okay. Now बलंता make other statement. No question. Suppose I like your report. No, not report. Maybe report something is different. I like your car. I like your car سيارة. सैयारा Hmm. so आजब तकनी عجبتني. No. عجبتني. आजबतनी سيارتك. आजबतनी سيارتك. सैयार सैयारतक يا سيارة مال أنت. Okay. More. Just more statement. For you are appreciating someone. Okay. Just our same. uh, So I liked your house. I like I liked your house Hmm. uh, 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 ajabni أيوة. house is bed أيوة. is masculine so ajabni uh, betak بيتك. ممتاز. عجبني بيتك. Okay. I like your office. uh, ajabat ajabatni Why office is masculine? Okay. مكتب. maktaba maktaba مكتب. right Not maktaba. Maktaba is library. Maktaba jariri. okay Maktab. maktab yeah so ajabni maktabak Okay. So maktab is office and maktaba is library. You can say और अजबनी मकतब मलाना maktaba. ممتاز. Okay. More. मल आना Tani. और मल अंता Malanta. More. मल अंता
Okay, more. Okay. अजबनी अजबनी कुर्सी Okay. Simple. Say. Just say. Is I like tea. I like tea. I like tea. अजबनी शाय. Ajami shy. Okay. I liked food. अजबनी time. عجبني طعم. عجبني طعام. ممتاز. Okay. I liked garden. I liked garden. حديقة. I liked garden. अजबतनी हदीका. ممتاز. أعجبتني. أعجبتني अजबत حديقة. Okay. अजबतनी. أعجبتني حديقة. ممتاز. أعجبتني حديقة. ممتاز. ممتاز. Okay. And you are asking someone, male. You are addressing male. Okay. Did you like the garden? Did you like garden? So अजब तक. أعجبتك. Simple. أعجبتك. أعجبتك. अजबत का हदीका. حديقة. ممتاز. أعجبتك حديقة. أعجبتك حديقة. अजबत का हदीका. أعجبتك طاولة. أعجبتك سيارة. أعجبتك. ممتاز. ممتاز. And now last question is did you like food? अजबत का time. अजबनी time. Did you अजबनक time. you अजबक नक, right? अजबक أيوة. अजबक time. أعجبك طعام. أعجبك طعام. अजबक ممتاز. time. So أعجبك طعام. أعجبك طعام. And addressing female. Addressing female. Did you like the food? Did you like the food for a female? أيوة. Did you like the food? Female. Simple. अजब तक. No. أعجبك और أعجبك. Simple. أعجبك और أعجبك. अच्छा, okay. अजब की time. أعجبك طعام. أعجبك अजब طعام की और time. أعجبك طعام. Okay, Okay, أعجبك طعام or you can say أعجبك. You can say sorry. أعجبك. You can say أعجبك. You can say أعجبك. أعجبك طعام और أعجبك. तो أعجبك طعام. أعجبك طعام. तो أعجبك طعام. أعجبك طعام. तो بك and big. أعجبك طعام और أعجبك طعام. time. ممتاز. Okay, so inshallah we'll practice with this phrase. Okay, in this class also because this is very important. Okay, أهم هي يا هو أهم التعبير. This is a very important phrase. هي أهم التعبير. أهم means important. Okay, أهم. Okay, أهم means and تعبير means phrase. Okay, هذا أهم تعبير. هذا أهم تعبير. This is important phrase. And now say this is the important thing. So how to say? هذا أهم شيء. شيء. This is the important work. هذا أهم شغل. ممتاز. Okay نراك. So أشوفك يوم السبت إن شاء الله. Okay. ممكن رسالة the recording. ها إن شاء الله. Okay. إن شاء الله أرسل. I will send. أرسل إن شاء الله. Today إن شاء الله أرسل. Two things. Just what do you say to think Arabic word for that? I will revise. That means I will revise again. Revise word. Okay. Okay. So here is what is I will revise. Raja means is the past tense. Raja means suppose I revised and I will revise Yuraje. Okay. Yuraje. If I have to say I will revise. So say Uraje. Sauf Uraje. Sauf or sa Uraje. Okay. Sauf Uraje. Uraje. Turaje. Uraje. تمام. Sauf Uraje. ممتاز. Sauf Uraje.
اوكي ممتاز ان شاء الله. اوكي ان شاء الله ارسل فيديو ان شاء الله اليوم ان شاء الله. اوكي اشوفك يوم السبت رزاق. اوكي يعطيك العافيه. شوف بكره. شوف شوف بكره ان شاء الله. اوكي يس شوف بكره. اوكي مع السلامه. مع السلامه. الى اللقاء. الى اللقاء. And now is have a nice day. Have a nice day. What is طاب يومك؟ طاب يومك. طاب يومك. You can say have a nice day. And one more word you can say نهارك سعيد. نهار actually means daytime. Okay. نهارك. نهارك your day. Okay. Your day happy means نهارك سعيد. نهارك سعيد. So have a nice day. So you can say نهارك سعيد. You can say طاب يومك. تمام. No, so طاب يومك is have a nice day. Same meaning is same. meaning same. Okay. meaning same. So you can say طاب يومك or you can say نهارك سعيد. Okay. So طاب يومك. شكرا. شكرا. اوكي اهلا. اوكي مع السلامه الى اللقاء. اوكي اشوفك بكره. same to you. same to you. same to you. نفس اليك. same to you. نفس اليك. اوكي نفس اليك. same to you. نفس اليك. same to you. اوكي طاب يومك. نفس اليك. ممتاز. اوكي شكرا اهلا. اوكي مع السلامه الى اللقاء. شوفك بكره. تمام. نفس اليك. ممتاز.